Bar iọkwe eok Irooj inam, ṃokta jān am wōnṃaanḷọk im bōktok Jetōb in Kūrijṃōj in ilo jota in rainin, eteñin ej kōpeḷḷọk kōn jar ṃokta im jen jar ippān doon. Iṃaan mejaṃ Anij, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jota in rainin, koṃṃool kōn jouj im oṇaak eo aṃ jān ke ear jorrāāntak ñan kiiō im ñan tulik aḷ ioom. Kōmij lo ke elōñ jerbal otemjej kōm ar kōṃṃane ñan kiiō. Kōmij kokutak ippān Irooj inam, eo ej Irooj im jeḷā, eo ej men otemjej ñan kōm ilo ṃanit in, eṃōj aṃ kōjool wōt kōm kake. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk Irooj ilo jota in, elōñ ṃōttan otemjej, elōñ utñōk otemjej, im elōñ jerbal otemjej ñan am kōṃṃane Irooj. Ijoke kōm kōṇaan kepaak eok Anij, ba bwe kwe eo kwōn jinoin ñan kōm iien in, im kwe eo kwōn ṇa jikin men otemjej kōn Jetōb eo aṃ. Kōjeraaṃṃan iien in, kōṃṃan bwe iien in en ilo ankilaṃ. Eñin ej boñlōplōp būruōm, ṃōṇōṇō im lañdiñdiñ kōn ke ewōr juon am Anij in lañ ear kōjeraaṃṃan kōm ñan Anij in lañ. Eñin kōmij utiej kake im kōmij jab kōṇaan itoiḷọk jān jeḷā in im ṃōṇōṇō in ke ewōr juon Anij ej kōjeraaṃṃan kōm kōn irooj ro am, ṃanit eo am im barāinwōt men otemjej. Ej iien in Irooj, aolep wāween otemjej renaaj bōk jikier. Ilo etaṃ Jisōs kōmij jar āindein, koṃṃool wōt. Amen. Juon, ruo. Ekwe, ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk im ba ṇa iien team in ear deḷọñ tok ilo jota in rainin, ikōṇaan ṃoktata lewōj juon aō naan in Merry Christmas and Happy New Year ñan kwe irooj eṇ, barāinwōt aolepen armej ṇe doṃ ilo jota in rainin. Im ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk, ikōṇaan kwaḷọk aō kile Anij āinwōt eo ej unin men otemjej ilo jota in rainin. im kile ṃanit eo, ḷaptata kile eok āinwōt kwe eo kwōj kabōjrak maroñ eo rainin, im kōmij pād iuṃwin kappe eo aṃ, ak maroñ eo aṃ ilo rainin. Im ikōṇaan lukkuun kwaḷọk aō kile eok, im barāinwōt lerooj eo jined ilo jukjuk in pād in, meñe ejjab kobatok pād wōj ilo jota in rainin, ikōṇaan barāinwōt kwaḷọk aō kile ilo jota in rainin. Bōk iien in ilo etan rikaki ro, im tikōn ro, im aolepen armej ro kōmwōj ar kobatok ilo jota in rainin. Im tal in ak team in ad deḷọñtok ilo jota in rainin ej juon iaan eklejia ko adeañ ilo ioon Ebjai in. Ej eklejia eo adeañ ej bōk ikkotak ñan Jisōs, ej pād tuiōñ in North Cam, ej pād tuiōñ in Ebjai in. Iuṃwin tōl im lodejake in an rikaki in jeṃaṃ, barāinwōt kōrā in rikaki eo jinem ejjab maroñ kobatok. Im iuṃwin kappe eo an rikaki ro, ak rej bōlen ro jined wōj im jemed wōj, rej bōlen Paul jinem, pastor eo jined wōj Linda. Im board eo aerro, ej pād juon iaan iien ilo jota in rainin, ikōṇaan barāinwōt kile āinwōt rej bōlen kāāmot, im roñ kobatok im ṃōttad meañ ilo jota in rainin. Eḷap an utiej būruōmeañ bwe kōmeañ maroñ kobatok ippaṃ, im aolepen armej rein aṃ, im kūr ṃōj itok eok, jeḷā ke elōñ iiō ko kōj wōj jejjab maroñ kar koba ippān doon kōn utaṃwe ko kōj armej jejjab maroñ eḷḷā iiō eo. Ikōṇaan lukkuun kwaḷọk aō kaṃṃoolol Anij kōn iien in eḷap an eṃṃan ñan kōj wōj kajjojo bwe kōj maroñ bar lo turin mejān doon ilo jota in rainin. Im aolepen naan in kaṃṃoolol ko, aolepen naan in kaṃṃoolol ko renaaj itok jān rikaki in jeṃaṃ, āinwōt eo ej lale kōm ilo eklejia eo adeañ juon ilo Ebeye. Im ṃokta jān ameañ naaj wōnṃaanḷọk wōt, elōñ jilu al kōmeañ ar kōpooje ñan jota in rainin, ñan bōktok jetōb in Kūrijṃōj in ñan kwe im aolepen armej rein doṃ ilo jota in rainin. Ekwe kōmij wōnṃaanḷọk wōt im kōpeḷḷọk al ko kōmij ar kōpooje ilo jota in rainin. Ekwe kōn naan kein rej itok, Anij en kwaḷọk an Anij en lukkuun kōjeraaṃṃan kōjeañ ilo jota in rainin. Im ālikin wōt enaaj ālikin, rikaki in jemed wōj enaaj wōnṃaanḷọk wōt im bōktok aolep naan in kaṃṃoolol ko ilo etan rikaki ro reḷḷap, āinwōt rej bōlen Paul jinem, pastor eo, board eo an network in an bōk ippān ñan Jisōs. Ekwe kōn naan kein rej itok, Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj kajjojo. Etan title in ale kein kajuon ej ba, Ejerak Iaḷap. Eḷaññe aolepen ṇo ko im reḷḷap raar buñut kōj, ak kōn wōt kerōkrōk naan eo, jej maroñ in romaak. Eñin jej maroñ in romaak ñan ad ṃōṇōṇō ippaṃ, Irooj eṇ am. Jen bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok. im irooj eṇ aṃ ej ba, Kūrijṃōj ejjab āinwōt wōjke ko. Ejjab āinwōt light ko. Ak Kūrijṃōj ej pād ippaṃ, eñin kōjepād ippaṃ ñan aṃ jabdewōt kake. Jen bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok. Merry Christmas. Jemaroñ ke bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok. Āinwōt ba, Kūrijṃōj ejjab āinwōt wōjke. Ak Kūrijṃōj ej būruod ñan ad ṃōṇōṇō ippān doon. Ekwe al eo kein kajilu ej Rup Rup Emijoḷ. Jen bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok. Enaaj tōḷṃaan im bōbrae jān an tōḷọk iien e. Ri-Purpek jet, ñejirto, ñejirto. Ñejirto, ñejirto. Ekwe, eñin ej aolepen al ko kōm ar kōpooji ñan kwe, irooj eṇ, barāinwōt armej raṇe raar kobatok ilo jota in rainin. Kiiō ilo tōre in kiiō, ṃokta jān an itok aolep naan in kaṃṃoolol ko ilo jota in rainin jān rikaki in jemedwōj. Ekwe Sunday school rein raar jab kōṇaan pād wōt. Āinwōt Sunday school ṃōrro raar bōktok naan in Anij ñan aelōñ kein ad. Jekōṇaan lukkuun kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin. Ilo history in Morning Star, Sunday school ṃōrro raar donation ṃani bwe naan in Anij en tōpar tok aelōñ kein. Im irooj ro raar kōjedaak tok, kōj jej maroñ ilo rainin. Jeḷā ke ñe ear jab irooj ro, kōjeban kar āindein ilo jota in rainin. Jej kaṃṃoolol irooj ro meñe remootḷọk. Im barāinwōt kile eok āinwōt kwe eo kwōj bwilik wa in ilo jota in rainin, ilo etan irooj rein otemjej, ekwe kōm kōṇaan barāinwōt kile eok kōn ami kar kōjedaak tok naan in Anij ñan aelōñ kein ad. Sunday school rein raar jab baj pād wōt. Rekōṇaan kar bōktok jet ikkure ñan kwe im bōktok wōt jetōb in Kūrijṃōj ñan kwe ilo jota in rainin. Kaṃōṇōṇō eok ilo jetōb in Kūrijṃōj in āinwōt ej ad ioon doon ilo elōñ iiō ko remootḷọk kōn āinwōt aō ba utaṃwe ko kōjeañ armej. Kōjeañ jab eḷḷā iiō in. Jej kaṃṃoolol Anij bwe eṃōj an karōk juon iien ñan koba ippān doon ilo jota in rainin. Im eñin ej aolepen naan ko ilo jota in rainin, im ālikin wōt enaaj ikkure eṇ ajri. Ekwe, enaaj etal ñan rikaki in jemedwōj. Im enaaj bōktok aolep naan in kaṃṃoolol ko ilo etan armej ro. Im barāinwōt rikaki in juon ear kobatok. Im ri-bōlen ro reḷap jined im jemād ilo eklejia in, ear jet wōt ikōṇaan bwe ej bōktok ñan Jisōs im bōktok eo aer. Ekwe kōn naan kein rej itok, Anij en kōjeraaṃṃan kōjeañ ilo jota in, kōtḷọk ñan Sunday school rein. Jen bar leḷọk piin kabbokbok ñan Sunday school. I'll put you in front. Irooj ilo jota in rainin. Ekwe Irooj eṇ, inaaj aolepen pojak ko ameañ ilo jota in rainin. Im ad kōpooji, āinwōt bōd kein an Nazarene in, Ṃaaj ko 3. Im iien in jenaaj leḷọk ñan rūkaki in jemādwōj ilo eklejia eo ad eṇ juon. Ilo tuiōñ in ba in, rūkaki Ṃajeḷ, eo enaaj bōktok aolep naan in kaṃṃoolol ko ilo etan board eo, rūkaki ro reḷḷap, im barāinwōt rūkaki in juon, ear kobatok. Im aolepen armej rein im kōj ilo jota in rainin. Im aolep naan ko renaaj itok ippān ilo jota in rainin. Jeṃḷọk kile ri-jerbal in an Anij ikōṇaan kabbokbok ilo jota in rainin. Ṃool im ijin. Ekwe eḷap an mālōtlōt ilo jota in Irooj eṇ. Iban itok im ba elōñ naan bwe kwōjeḷā wōn rein raar itok ilo jota in rainin, ilo naan raar. Ri-kōnono in kwaḷọk tarlepin armej rein raar kobatok doon ro rej pād ituiōñ in ba in, lolorjake jerbal eo an Anij ilo an kar irooj ro ad kōjeraaketok bwe kōmin jojen jeraaṃṃan kake. Ilo armej rein, rein armej ro doon ilo tuiōñ in ba in. Ilo etan rūkaki ro reḷḷap, jemām im jinōm, Reverend Paul Engineer, Pastor eo jinōm, im barāinwōt Reverend in juon ear kobatok ippān. Kōmeañ kōṇaan bōktok naan Merry Christmas, Happy New Year, Happy Gospel, joḷọk bōd bwe emootḷọk gospel eo ak kūtip men kein jilu jejeḷā ke kōn gospel in, kōmeañ maroñ itok im anemkwōj iṃaan mejaṃ Irooj eṇ ilo jota in rainin. Irooj ḷapḷap eṇ ad wōj ilo jukjuk in pād in. Men kein ijin ṃaan kwōj lo armej rein raar kōpooji tok. Meñe reddik ak jouj im bōki ilo etan armej ro aṃ ilo tuiōñ in ba in. Eḷap ad kaṃṃoolol Anij im kile eok kōn aṃ maroñ kōtḷọk jidik iien bwe kōmeañ en tok im ḷōkjerro ilo iṃwin iṃōṃ im rupe mour eo jota in rainin. Ñan aṃ wōj bōktok ke kōmij jeraaṃṃan kōn gospel eo irooj ro, aḷap ro raar nijirtoiki ñan rainin, ej pād wōt im kajoor. Ej pād wōt im gospel wōt, lukkuun ke iien gospel. Eñin kwōj lo armej rein, eṃōj an naan eo an Anij lọmọọren er. Im kōttōpar eo in bwe en lōñḷọk jān joñan in. Im jipañ eok jutak likin kōttōpar an kwōj kōṃṃani bwe en lōñ aenōṃṃan ilo jukjuk in pād in. Ekwe kōttōpar ko an eklejia kein. Jejeḷā ke Anij ej Anij in aenōṃṃan. Im jenaaj pukot aenōṃṃan jabdewōt jikin, ak Irooj eṇ, eḷap aṃ ṃōṇōṇō im jeraaṃṃan kōnke kōm maroñ jet iaan ro rej jurake naan eo an Anij ippān eklejia ko kajjojo rej bōk kuṇaer ilo jukjuk in pād in. Kōm kōṇaan lukkuun kaṃṃoolol eok. Ba ke kōm jeraaṃṃan im maroñ kōn kappān kein aṃ ilo aṃ kōtḷọk kōm bwe kōmin anemkwōj ilo jukjuk in pād in im kōṃṃane jerbal in an Anij. Kōn jerbal in wōt eñin kwōj lo armej rein remaroñ kobatok ilo jota in rainin. Naan kein rej itok, Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj, elōñ bar jidik ṃōttan men kaṇe. Jeḷā ke ṃōttan men in jeraaṃṃan ko jej bar lo ilo jerbal in an Anij, kōm ar jab bar jutak wōt ṃōñā kein ak kōm ar bar bōktok juon envelope jidikdik. Ej ba Merry Christmas, Happy New Year to Irooj Ḷapḷap Michael Ḷamakiki Kabua. Jān armej ro doon ilo Ebeye First Ṃōttan Jisōs Church. Koṃṃool tata, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok Irooj eṇ. Ejjeḷọk naan kōmeañ in ba. Ak kwōlukkuun eṃṃool. Kwōlukkuun eṃṃool. Im ekkā aer ba, naan eo dein, jen ba kaṃṃoolol. Ak ippāmeañ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok im ererak tōrerein jerbal ko aṃ ilo aṃ kōtḷọk kōm im kaanemkwōj kōm bwe kōmin kōṃṃane jerbal in. Merry Christmas im Happy New Year ñan kwe Irooj. Ekwe, eñin ej aolepen pojak ko kōmij ar ṃōṇōṇō in bōktoki im kwaḷọk Jetōb in Kūrijṃōj in ilo an elder in, rūkaki in jememwōj im rūkaki in juon ear kwaḷọk ke aolepen eklejia eṇ ej ṃōṇōṇō iuṃwin tōl im oṇaak eo. Jān iien in, kōmeañ naaj lewōj ñan eok Irooj in. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok. So, ekwe, jouj bar leḷọk bwijin kabbokbok. Bwe Eṃōj an tōpraktok tata ko an Reverend Matthew Mayo kab Reverend John, ettoḷọk jān 41 Wōja kab rein me rej jutak kab ḷoñtan jerbal in eo me ej acknowledge aolep jerbal āinwōt ad wōj meḷeḷe. Ekwe ilo tōre in kiiō jaar roñjake Ḷōṃaik wōt ṇe, Ḷōṃaik wōt ṇe. Ekwe kōjeañ leḷọk kabbokbok ko an Ḷōṃaik ṃōk, jilu men ko, jilu men ko. Wōt ṇe, yep. Ejjab Ḷōṃaik wōt, ebar lōñ an Ḷōṃaik kabbokbok. Ekwe kōjeañ bar kiiō roñjake naan ko me jaar roñjaki im keiō naan. Eṃōj an Anij karōke bwe kōjeañ bwe jej itok jān ijoko rettoḷọk repaak bwe jen itōn jeḷā ṃae kōrā ko jān lañ ñan laḷ, jekdọọn lōt kab wōn eban ukōte. Jejeraaṃṃan ilo jota in rainin. Kōjeañ bar juon katten kabbokbok ko an Ḷōṃaik ṃōk, yep. Irooj ḷapḷap Michael Ḷōmakiñi Kabua, ekwe eṃōj an rūkaki Ṃajeḷ kab Reverend Kemot Bam Turōñ, Ato, Tako, Ñijirto, ekwe iien in kiiō jej pojak in roñjake keiō meḷeḷe ko jān kwe im ejjab ḷọk eo jej roñjake. Ilo kautiej, Merry Christmas, ej aṃ iien in. Koṃṃool, Deacon Ḷakōn. Eṃṃan aō letok ñan jinoin jinoin. Okay, inaaj jijet wōt ilo kautiej ko me aolep ilo ejjeḷọk kajjitōk. Jeran in jutak im jeran in babu im jeran in dāpḷọk ak kautiej ko me aolep, im kaṃṃoolol ko me aolep. Im eo ej letok mour im ājmour eḷap tata. Ikōṇaan ba ñan rūkaki Ṃajeḷ, im rūkaki John Ṃōttan, im koṃeañ aolep, rūkaki Deacon, im aolepen uwaan eklejia ṇe ilo kadkad ko ad ilo eklejia ṇe, ke koṃeañ kadik eṃṃool kōn jota in. Eḷap aō eṃṃan ṇe, kōmeañ aolep ije. Im ijeḷā ke koṃeañ rej aluje koṃeañ peḷaakin laḷ in. Ikōṇaan ba jidik ke men kein koṃeañ ar bōktok reṃṃan im ikar jeḷā ke ejjab pidodo pukoti bwe ilo amieañ kōpooj itok im bōktok rejjab eddek ilo wōt, im rejjab wōtlọk ilo wōt, im rejjab eddek im āinwōt wōjke kaṇe, ak kwōj men eo kar ṃokta im ḷak dedeḷọk ñe ewōr wāween, ewōr kiiō kwōj eḷap im pukoti. Kwōj jab kōṃōji im ta kaṇe eo me jekōṇaan kijoñ kōṃṃani, ak kōn ke eṃōj aer jejeḷā, ej jerbal wōt kōn ṃani. Im ṃani ejjab eddek, im ejjab wōtlọk āinwōt wōt, ak kwōj jerbal im men eo kar im ej tōprak. Im kar jeḷā ke eḷap, im ijeḷā bwe apañ mour ioon eñin, ak koṃeañ kadik eṃṃool kōn wāween in. Ak men eo elukkuun aorōk, ejjab raij im men kaṇe koṃeañ maroñ kar jerjertok wōt bwe in lo mejāni, im men eo aorōk tata. Kanima im meran, men eo ṇoḷọk iaan, armejḷọk iaan, koṃeañ kab ña. Im elukkuun ḷap aō eṃṃan ṇe bwe koṃeañ maroñ jaritok, im bōktok jerbal Kūrijṃōj in kōn ke kōj ej ilo turin mejān doon enañin aolep juon ad ilo juon iiō. Im jej kaṃṃoolol eo ej letok mour im ājmour bwe iiō in kiiō etan jeṃḷọk im juon iiō ebar pedotok. Im ikōṇaan kobaḷọk ippān meḷeḷe ko an rūkaki Jemān Ṃajeḷ, im aolepen wāween Ṃajeḷ in kōn meḷeḷe ko an. Ear ḷap aer eṃṃan. Al ko reṃṃan, ikkure ko, ḷap aer anajri ko, ḷap aer bar eṃṃan. Ḷap tata al ko, koṃeañ, ḷap tata koṃeañ, koṃeañ jijet jān reitok ak ña jijet jān reitok. Men eo elukkuun aorōk jota in, ilo turin mejān doon. Eḷap an eṃṃan, eḷap an aorōk. Ekwe, juon nuuj eṃṃan ṃōn ikōṇaan ba ñan rūkaki ro, ke jikin ikkure eṇ koṃeañ lo ijeṇ me jikin basketball eṇ ijeṇ turin ṃōn jar eṇ adeañ me koṃeañ tulik. Eruj wōt an kōṃadṃōd pepa ko an council kab Kuwajleen Development Authority, ñe ededeḷọk renaaj bōktok im ñe ededeḷọk inaaj sign, im koṃeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im Enaaj bōjrak im kūr ijeṇ, ak ñe koṃeañ jinoe, iien wōt koṃeañ ba ñan eklejia ko ṃōttan eṇ ijeṇ, ak rūkaki ro me rej lōñḷọk kijjien peid aolep men otemjej, ekwe epojak ijeṇ, ruj peba eo, ak kōjeañ maroñ jino aolep iien, iien wōt me enaaj lukkuun dedeḷọk. Ekwe, Merry Christmas wōt. Im ewōr jikin dān, ñe kwō būroṃōj, jouj im bōk ilo ṃōṇōṇō, dik wōt jej, kanniōk kanniōk, edik dān im dik jidik tọọnọk, ak eḷap iọkwe. Jān Pedped ñan Pedped. Bōk ilo ṃōṇōṇō, ñe koṃeañ jab mat, raan an ṃōko ṃwiṃiañ. Koṃeañ ṃool. Okay, kōjeañ bar juon alen letok kabbokbok an Ḷōṃaij, bar juon alen kōn keiō naan ko jaar roñjake. Yep. Bar juon alen ñan jikin ṃōn jar eṇ eṃōj an rōḷọk kiiō ilo bwijbwij. Yep. Okay, kile ri-pālle ṇe jemedeañ. Wōsa ṇe ṃaan bwe en kōjeraaṃṃan tebōḷ in eṃōj an rōḷọk kiiō. Kōtḷọk. Koṃṃool. Ña kōn nejū kab irooj ḷapḷap ṇe aō, ro lukkuun eṃṃool kōn naan ko. Elukkuun kōḷḷāḷḷein kōmeañ im kōmeañ maroñ jab kiki bukwōn in. Āinwōt juon men eo eṃōj an item wie bōro kab būroṃōj kajjojo jān ajri āliktata ñan ña eo iḷapḷaptata iaan in. Eṃṃan alen aō jar im kōjeraaṃṃan āinwōt leḷọk ekkan kein kōjdeañ, dān kein jān irooj in adeañ. Okay. Inaaj ba wōt jejjo naan. Mike, ikōṇaan kwaḷọk bwe ḷadik ṇe me nejimro ṇe ña me itoitak ippaṃ ilo aolepen iaḷ kein aṃ im kwōj jeraaṃṃan kake āinwōt juon eo ej jijet jutak ilo iien ko aṃ reḷḷap im iien ko reppen. Ekwe kar aō Sunday school kōjeañ. Im kwōlo ke ilo ijeṇe, dān in meja ej tọọrḷọk. Ke ij ba, ine eo eṃōj an eddek. Im kwōn kab waje wōt ḷeṇe bwe en jab lijaluud. Im ṃōj an lijaluud eo aō kab kọọle. Kwō bar kōjak, kwōlukkuun jeraaṃṃan Irooj. Im Mike im kōñ eo me elukkuun. Ekkein ke iar, kumi ko rej jiroñ tok im ba, ṃokta jān aṃ ilọk ippān irooj in in iọkwe, ekwe ewōr juon ḷadik ej kōṃṃan schedule ak kōṃṃan kaded bwe en maroñ in tōpar irooj in. Im ej ba, wōn eṇ? Rej ba juon ḷadik in Wōja. Ba, o, ijeraaṃṃan bwe kiiō ikọọle. Iba, eba wōn in? Iba juon likao tok jān Wōja elōñḷọk. Eba, ta ḷe etaṃ in Wōja elōñḷọk? Iba, a ña ḷōmān. O, jema, jema, joḷọk aō bōd. Joḷọk aō bōd ak. Iba, ekwe, kōjro jeraaṃṃan bwe kwe wōj im juon eo ej jijet jutak iturin irooj ro arro. Kiiō ña ij aḷap ak inaaj kāālōt eok ri jerbal. An kọọlọk. En jọọl. Eba eṃṃan, kwōlukkuun eṃṃool rikaki. Ewōr ke jekōtak, ṃōro lukkuun eṃṃool, Irooj ḷapḷap Mike, kōñ kōn an naan ko relukkuun kabuñ būruōṃ kab ṃōñā kein kab kōjota in epojak ilo jota in rainin. Eḷap aō kaṃṃoolol eok Anij ilo kobatok in aō. Kōmij pād ijin Anij ejjab jide kab accident kōnke kōm pād ijin ilo karōk im pepe eo aṃ. Ilo am maroñ in kar kobatok im lotok irooj in am eo me kwaar kōjeraaṃṃane, eo me emaroñ in kōrōḷọk maroñ kein an ilo an meḷeḷe im bōk kapeel in ke Anij, kwe kwōj wūnjin pen otemjej. Im kōmij watōk kōm ri jeraaṃṃan ḷaptata ilo am kar itok im roñjake naan ko reṃṃan ad maroñ in kōpeḷḷọk. Im kiiō koṃṃool kōn men in letok kein, ekkan kein kab dān kein, ṃokta jān am bōk ippān doon Irooj, im kōṇaan reiwōj ñan eok im kaṃṃoolol eok kōn men in letok kein. Barāinwōt kōjeraaṃṃani eḷaptata bar juon alen kōjeraaṃṃan Irooj in am, im rein ri jerbal rein barāinwōt, ro raar kōpooj ṃōttan dān kein kab ṃōñā kein bwe kōmin maroñ in bōk ippān doon ilo am ṃōṇōṇō kōn iien in eḷap im juon iien eo enaaj an maroñ in dedepak. Āindein karijer am jar ilo etan Nejūṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Okay, epojak, tebōḷ ṇe. Jouj im bōktok music, jej roñ ālikin, letok bar juon music eo kwe, kab, kab. This is